Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahuli rin ay sabto niya pa niyo ang butong. Dimihil ka niyo teras di bandaman sarta shoutout ang mga followers ko. In teras uli ni kaya mo doan sakit sinway maas haadlaw haylaya di ikay sipat. Sarta sampay ka niyo katan. Shoutout ang mga way inaama doon. Sound ta? Pagnaan ko terasul lapal bismillah. Pagkatan nagdurungog ipon sin Allah. Sibu mayo masuok lamud lapay na. Salam doa pagkatan salam kasilasa. Salam kasilasa na sadyah kanyo katan. Impag ibadat nyo dumyan murah-murahan. Pilarum atawa piladlaw pawihaon takad-takaran. Mamaid na kailo timbulan Ramadan. Bulan Ramadan mamaid maghahilayah. Adlaw hipagkukuyag sin mga kita. Adlaw sarayaw-rayaw hipagdidyara. Sin kita piapan jari ipon sin Allah. Sa kawain masakit habya kamu. Lapay na ingkatan namun way maas na to. Luha na sadyain maasag iban tumu. Way maas diarahon sa tahitok ko. Inaama sumandong adlaw haylaya. Sabab adlaw hipagkukuyag hipagdidiyara. Ingkatan kailo sinaw maas niya. Lando tud ingkuyag uyong katawa. Lando sa insakit sa kau umatod. Pamanga silaon inaama sa namangihop. Kana bang buhi pa amon tantutod. Biaday sab kita kanila in pagkupo. Adlaw haylaya sa muhitangis. Di mo agad katahanan landuin sakit. Karena tumtum ta kanila ang padi na magbalik. Sa mua ka di silawak iwan hitulik. Undal mahunit bangway na. Mahunit bangway maas tantulingiun. Sa patta na sadya amun siyumon. Bang sumaigpat haatay iwan tumumtum. Sa kubur da kuman kailo amun tibawon. Sa pakubur timibaw mangindua. Bang man murah-murahan sintuhan yampun indosa. Karena amura kuman yadto in mahinang ta. In pangayo-ngayuan suhud patuhan Allah. Sarta dito na dyan tarasulya pa niyo ang butong. Shoutout ha mga followers ko. Shoutout ha mga katan way inaama. Sarta shoutout tayo sa pakatan taka inaama lasahan niyo sila. Karena maunit bang wayron inaama. Kaya na naman ko na. Kaya na naman nasingkitan niyo wayron maas. Bang biyadiin niyan kau parasahan. Wayroon na sumuk kay mo. Wayroon na lingion mo. Way makaayupot kay mo tunggal. Nakuman pangamdusan min Allah Ta'ala. Damikyan murah-murahan yung pag-ibadat sing kita nyo tiyema sin Allah Ta'ala. Pila adlaw rakman pila rom rakman yung pagsasahol. Ando manaykod ng bulan Ramadan. Advance happy hari raya kanyo katan. Jari nya rin tunadya. Assalamualaikum warahmatullahi